Chaab'il us chiru li xyu'am, junelik xb'aanu li kiraj li Dios. Sa' komonil. At qaYuwa' wankat sa' choxa, usilal a'in laak'ab'a', chan taanawal wankilal, ut nawaj re sa' ch'och' jo' sa' choxa. Xak'e ta qe jo' li qawa chi rajlal kutan, chakuy chi sachk xal qamaak, jo' laa'o qakuy xmaak ani xmaakob'k chiqu. Maakanab' chi t'ane'k sa' li aaleek, taakol chiru ink'a' us, jo'kan taxaq. Sa' qach'ool, Maria, naq santil usilal, wan li Dios aawik'in, usilal nawilal chi xb'een teepal ixq, usilal nawil Jesucrist laawan. Santa Maria, laa'at xna' li Dios, yaab'a li Dios sa' qab'een, loq'laj maak, jo' sa' qayu'am, jo' sa' qakamik, jo'kan taxaq. Sa' qach'ool, Maria, naq santil usilal, wan li Dios aawik'in, usilal nawilal chi xb'een teepal ixq, usilal nawil Jesucrist laawan. Santa Maria, laa'at xna' li Dios, yaab'a li Dios sa' qab'een, laa'o laj maak, jo' sa' qayu'am, jo' sa' qakamik, jo'kan taxaq. Sa' qach'ool, Maria, naq santil usilal, wan li Dios aawik'in, usilal nawilal chi xb'een teepal ixq, usilal nawil Jesucrist laawan. Santa Maria, laa'at xna' li Dios, yaab'a li Dios sa' qab'een, laa'o laj maak, jo' sa' qayu'am, jo' sa' qakamik, jo'kan taxaq. Sa' qach'ool, Maria, naq santil usilal, wan li Dios aawik'in, usilal nawilal chi xb'een teepal ixq, usilal nawil Jesucrist laawan. Santa Maria, laa'at xna' li Dios, yaab'a li Dios sa' qab'een, laa'o laj maak, jo' sa' qayu'am, jo' sa' qakamik, jo'kan taxaq. Sa' qach'ool, Maria, naq santil usilal, wan li Dios aawik'in, usilal nawilal chi xb'een teepal ixq, usilal nawil Jesucrist laawan. Santa Maria, laa'at xna' li Dios, yaab'a li Dios sa' qab'een, laa'o laj maak, jo' sa' qayu'am, jo' sa' qakamik, jo'kan taxaq. Sa' usilal nawilal chi xb'een teepal ixq, usilal nawil Jesucrist laawan. Santa Maria, laa'at xna' li Dios, yaab'a li Dios sa' qab'een, laa'o laj maak, jo' sa' qayu'am, jo' sa' qakamik, jo'kan taxaq. Sa' qach'ool, Maria, naq santil usilal, wan li Dios aawik'in, usilal nawilal chi xb'een teepal ixq, usilal nawil Jesucrist laawan. Santa Maria, laa'at xna' li Dios, yaab'a li Dios sa' qab'een, laa'o laj maak, jo' sa' qayu'am, jo' sa' qakamik, jo'kan taxaq. Sa' qach'ool, Maria, naq santil usilal, wan li Dios aawik'in, usilal nawilal chi xb'een teepal ixq, usilal nawil Jesucrist laawan. Santa Maria, laa'at xna' li Dios, yaab'a li Dios sa' qab'een, laa'o laj maak, jo' sa' qayu'am, jo' sa' qakamik, jo'kan taxaq. Sa' qach'ool, Maria, naq santil usilal, wan li Dios aawik'in, usilal nawilal chi xb'een teepal ixq, usilal nawil Jesucrist laawan. Terq'usinb'ilaq taxaq Santa Maria, laa'at xna' li Dios, yaab'a li Dios sa' qab'een, laa'o laj maak, jo' sa' qayu'am, jo' sa' qakamik, jo'kan taxaq. Terq'usinb'ilaq taxaq li Dios Yuwa'b'ej, li Dios K'ajolb'ej, li Dios Santil Musiq'ej. Chan xtiklajik anaqwan junelik junq'e junq'e kutan, jo'kan taxaq. Kab'il choxahil misterio re xjultikankil lix taqik li Qaawa' sa' choxa. Naab'al sut kiwan sa' xyanqeb' laj maak re xtenq'ankileb' re naq te'kole'q. Qatyuwa' wankat sa' choxa, usilal a'in laak'ab'a', chan taanimaqwal wankilal chi us nawaj arin sa' ch'och' jo' sa' choxa. Xak'e ta qe jo' qawa chi rajlal kutan, chakuy chi sachk qamaak, laa'o qakuy xmaak xmaakob'k chiqu. Maakanab' t'ane'k sa' li aaleek, taakol chiru ink'a' us, jo'kan taxaq. Sa' qach'ool, Maria, naq santil usilal, wan li Dios aawik'in, usilal nawilal chi xb'een teepal ixq, usilal nawil Jesucrist laawan. Santa Maria, laa'at xna' li Dios, yaab'a li Dios sa' qab'een, laa'o laj maak, jo' sa' qayu'am, sa' kamik, jo'kan taxaq. Sa' qach'ool, Maria, naq santil usilal, wan li Dios aawik'in, usilal nawilal chi xb'een teepal ixq, usilal nawil Jesucrist laawan. Santa Maria, laa'at xna' li Dios, yaab'a li Dios sa' qab'een, laa'o laj maak, jo' sa' qayu'am, sa' kamik, jo'kan taxaq. Sa' qach'ool, Maria, naq santil usilal, wan li Dios aawik'in, usilal nawilal chi xb'een teepal ixq, usilal nawil Jesucrist laawan. Santa Maria, laa'at xna' li Dios, yaab'a li Dios sa' qab'een, laa'o laj maak, jo' sa' qayu'am, sa' kamik, jo'kan taxaq. Sa' qach'ool, Maria, naq santil usilal, wan li Dios aawik'in, usilal nawilal chi xb'een teepal ixq, usilal nawil Jesucrist laawan. Santa Maria, laa'at xna' li Dios, yaab'a li Dios sa' qab'een, laa'o laj maak, jo' sa' qayu'am, sa' qakamik, jo'kan taxaq. Sa' qach'ool, Maria, naq santil usilal, wan li Dios aawik'in, usilal nawilal chi xb'een teepal ixq, usilal nawil Jesucrist laawan. Santa Maria, laa'at xna' li Dios, yaab'a li sa' qab'een laa'o laj maak us qayu'am sa' kamik jo'kan taxaq. Sahaq aach'ool, Maria, naq naqat li santil usilal wank li Dios aawik'in. Usilaat namilat chi xb'een xteepal ixq, usilaat li Jesucristo laawank. Santa Maria laa'at xna' li Dios, yab'a Dios sa' qab'een laa'o laj maak us qayu'am sa' kamik jo'kan taxaq. Sahaq aach'ool, Maria, naq naqat li santil usilal wank li Dios aawik'in. Usilaat namilat chi xb'een xteepal ixq, usilaat li Jesucristo laawank. Santa Maria laa'at xna' li Dios, yab'a Dios sa' qab'een laa'o laj maak us qayu'am us qakamik jo'kan taxaq. Sahaq aach'ool, Maria, naq naqat li santil usilal wank li Dios aawik'in. Usilaat namilat chi xb'een xteepal ixq, usilaat li Jesucristo laawank. Santa Maria laa'at xna' li Dios, yab'a Dios sa' qab'een laa'o laj maak us qayu'am sa' kamik jo'kan taxaq. Sahaq aach'ool, Maria, naq naqat li santil usilal wank li Dios aawik'in. Usilaat namilat chi xb'een xteepal ixq, usilaat li Jesucristo laawank. Santa Maria laa'at xna' li Dios, yab'a Dios sa' qab'een laa'o laj maak us qayu'am sa' kamik jo'kan taxaq. Sahaq aach'ool, Maria, naq naqat li santil usilal wank li Dios aawik'in. Usilaat namilat chi xb'een xteepal ixq, usilaat li Jesucristo laawank. Santa Maria laa'at xna' li Dios, yab'a Dios sa' qab'een laa'o laj maak us qayu'am sa' kamik jo'kan taxaq. Terq'usinb'ilaq taxaq li Dios Yuwa'b'ej, li Dios K'ajolb'ej, li Dios Santil Musiq'ej. Chan xq'utiklajik anaqwan junelik junq'e junq'e kutan jo'kan taxaq. Roxil choxahil misterio re xjultikankil xkub'ik li Santil Musiq'ej sa' xb'een li Santa Maria ut sa' xb'eeneb' li xtzolom li Qaawa' Jesukriist. Naab'al li milagro li kilajxb'aanu re taxpatz' chi us naq a'an li Dios. Sa' komonil. Sahaq aach'ool, at Maria, naq naqat santil usilal wank li Dios aawik'in. Usilaat namilat chi xb'een xteepal ixq, usilaat li Jesucristo laawank. Santa Maria laa'at xna' li Dios, yab'a li Dios sa' qab'een laa'o laj maak jo' qayu'am us qakamik jo'kan taxaq. Sahaq aach'ool, at Maria, naq naqat santil usilal wank li Dios aawik'in. Usilaat namilat chi xb'een xteepal ixq, usilaat li Jesucristo laawank. Santa Maria laa'at xna' li Dios, yab'a li Dios sa' qab'een laa'o laj maak jo' qayu'am jo' qakamik jo'kan taxaq. Sahaq aach'ool, at Maria, naq naqat santil usilal wank li Dios aawik'in. Usilaat namilat chi xb'een xteepal ixq, usilaat li Jesucristo laawank. Santa Maria laa'at xna' li Dios, yab'a li Dios sa' qab'een laa'o laj maak jo' qayu'am jo' qakamik jo'kan taxaq. Sahaq aach'ool, at Maria, naq naqat santil usilal wank li Dios aawik'in. Usilaat namilat chi xb'een xteepal ixq, usilaat li Jesucristo laawank. Santa Maria laa'at xna' li Dios, yab'a li Dios sa' qab'een laa'o laj maak jo' qayu'am jo' qakamik jo'kan taxaq. Sahaq aach'ool, at Maria, naq naqat santil usilal wank li Dios aawik'in. Usilaat namilat chi xb'een xteepal ixq, usilaat li Jesucristo laawank. Santa Maria laa'at xna' li Dios, yab'a li Dios sa' qab'een laa'o laj maak jo' qayu'am jo' qakamik jo'kan taxaq. Sahaq aach'ool, at Maria, naq naqat santil usilal wank li Dios aawik'in. Usilaat namilat chi xb'een xteepal ixq, usilaat li Jesucristo laawank. Santa Maria laa'at xna' li Dios, yab'a li Dios sa' qab'een laa'o laj maak jo' qayu'am jo' qakamik jo'kan taxaq. Sahaq aach'ool, at Maria, naq naqat santil usilal wank li Dios aawik'in. Usilaat namilat chi xb'een xteepal ixq, usilaat li Jesucristo laawank. Santa Maria laa'at xna' li Dios, yab'a li Dios sa' qab'een laa'o laj maak jo' qayu'am jo' qakamik jo'kan taxaq. Sahaq aach'ool, at Maria, naq naqat santil usilal wank li Dios aawik'in. Usilaat namilat chi xb'een xteepal ixq, usilaat li Jesucristo laawank. Santa Maria laa'at xna' li Dios, yab'a li Dios sa' qab'een laa'o laj maak jo' qayu'am jo' qakamik jo'kan taxaq. Sahaq aach'ool, at Maria, naq naqat santil usilal wank li Dios aawik'in. Usilaat namilat chi xb'een xteepal ixq, usilaat li Jesucristo laawank. Santa Maria laa'at xna' li Dios, yab'a li Dios sa' qab'een laa'o laj maak jo' qayu'am jo' qakamik jo'kan taxaq. Sahaq aach'ool, at Maria, naq naqat santil usilal wank li Dios aawik'in. Usilaat namilat chi xb'een xteepal ixq, usilaat li Jesucristo laawank. Terq'usinb'ilaq taxaq li Dios Yuwa'b'ej, Dios K'ajolb'ej ut li Dios Santil Musiq'ej. Terq'usinb'ilaq junq'e kutan jo'kan taxaq. Kaahil choxahil misterio re xjultikankil naq li qaloq'laj na' Santa Maria ok'ame' sa' choxa rik'in lix musiq' ut lix tz'ejwal xb'aan li Qaawa' Dios. Dich. Ab'anan laa'o naqanaw chanru naq jwal xik ke'ril li chaab'il Jesus. Qayuwa' wankat sa' choxa, usilal tenamit laak'ab'a', chalk ta nimajwal wankilal chi us li nawaj arin sa' ch'och' jo' sa' choxa. Xak'e ta qe qawa chi rajlal kutan, chakuy chisachq qamaak, loq'oq xmaak xmaakob'k chiqu. Maakana' t'ane' sa' li aaleek, taakol chiru li ink'a' us, jo'kan taxaq. Sahaq aach'ool, at María, nojnaqat chi santil usilal, wank li Dios aawik'in. Usilal tenamilat chi xb'een xteepal ixq, usilal tenamit Jesucrist laawa. Santa María, laa'at xna' Dios, yab'ayos qab'een, loq'laj maak, jo' sa' qayu'am, sa' kamik, jo'kan taxaq. Sahaq aach'ool, at María, nojnaqat chi santil usilal, wank li Dios aawik'in. Usilal tenamilat chi xb'een xteepal ixq, usilal tenamit Jesucrist laawa. Santa María, laa'at xna' Dios, yab'ayos qab'een, loq'laj maak, jo' sa' qayu'am, sa' kamik, jo'kan taxaq. Sahaq aach'ool, at María, nojnaqat chi santil usilal, wank li Dios aawik'in. Usilal tenamilat chi xb'een xteepal ixq, usilal tenamit Jesucrist laawa. Santa María, laa'at xna' Dios, yab'ayos qab'een, loq'laj maak, jo' sa' qayu'am, sa' kamik, jo'kan taxaq. Sahaq aach'ool, at María, nojnaqat chi santil usilal, wank li Dios aawik'in. Usilal tenamilat chi xb'een xteepal ixq, usilal tenamit Jesucrist laawa. Santa María, laa'at xna' Dios, yab'ayos qab'een, loq'laj maak, jo' sa' qayu'am, sa' kamik, jo'kan Sahaq taxaq. aach'ool, at María, nojnaqat chi santil usilal, wank li Dios aawik'in. Usilal tenamilat chi xb'een xteepal ixq, usilal tenamit Jesucrist laawa. Santa María, laa'at xna' Dios, yab'ayos qab'een, loq'laj maak, jo' sa' qayu'am, sa' kamik, jo'kan taxaq. Sahaq aach'ool, at María, nojnaqat chi santil usilal, wank li Dios aawik'in. Usilal tenamilat chi xb'een xteepal ixq, usilal tenamit Jesucrist laawa. Santa María, laa'at xna' Dios, yab'ayos qab'een, loq'laj maak, jo' sa' qayu'am, sa' kamik, jo'kan taxaq. Sahaq aach'ool, at María, nojnaqat chi santil usilal, wank li Dios aawik'in. Usilal tenamilat chi xb'een xteepal ixq, usilal tenamit Jesucrist laawa. Santa María, laa'at xna' Dios, yab'ayos qab'een, loq'laj maak, jo' sa' qayu'am, sa' kamik, jo'kan taxaq. Sahaq aach'ool, at María, nojnaqat chi santil usilal, wank li Dios aawik'in. Usilal tenamilat chi xb'een xteepal ixq, usilal tenamit Jesucrist laawa. Santa María, laa'at xna' Dios, yab'ayos qab'een, loq'laj maak, jo' sa' qayu'am, sa' kamik, jo'kan taxaq. Sahaq aach'ool, at María, nojnaqat chi santil usilal, wank li Dios aawik'in. Usilal tenamilat chi xb'een xteepal ixq, usilal tenamit Jesucrist laawa. Santa María, laa'at xna' Dios, yab'ayos qab'een, loq'laj maak, jo' sa' qayu'am, sa' kamik, jo'kan Sahaq taxaq. aach'ool, at María, nojnaqat chi santil usilal, wank li Dios aawik'in. Usilal tenamilat chi xb'een xteepal ixq, usilal tenamit Jesucrist laawa. Santa María, laa'at xna' Dios, yab'ayos qab'een, loq'laj maak, jo' sa' qayu'am, sa' kamik, jo'kan taxaq. Ro'il choxahil misterio re xjultikankil naq li qatz'aqal ochoch a'an li choxa, b'ar yo chi qoyb'eninkil li Dios li qaYuwa', rochb'een li qaloq'laj na' Santa María, rochb'eeneb' li ángel jo'wi' eb' li sant. Ut chi q'eq ke'xchap naq jun li tzolom q'axtesi reheb' lenkawseb' lix ch'ool. Chiqajunilo xb'aan naq xoomaakob'k chiru Dios qapatz' lix kuyb'al qamaak. K'inaq taxaq li Qaawa' Dios. Jo'kanaq taxaq aawik'in. Qab'il xe'resinkil Jesús y envió a San Lucas. Qaawa' Jesús. Tiklajik li rahilal chalk re sa' xb'een Jerusalén. Chek'ehaq reetal, meek'e eerib' chi b'alaq'iik xb'aan naq naab'aleb' te'chalq yooqeb' chi roksinkil link'ab'a': «Laa'inin», cha'qeb'. Jo'kan ajwi' li xq'ehil ak nach'ok chaq, cha'qeb'. Mexxik chirixeb'. Naq cherab'ihaq resil kamsij ib', mululij ib', mexxuwak xb'aan naq tento naq taawanq a'in xb'enwa, xb'aan naq moko tikto ta li roso'jik. Toja' naq kixye ajwi' reheb': Te'waklije'q chi xkamsinkil rib'eb' li tenamit rik'in jalan chik tenamit, ut li awab'ej rik'in jalan chik awab'ej. Talaje'wanq ninqi hiik ut sa' naab'al chi na'ajej taawanje'q we'ej ut yajel xuwajelaq rilb'al li taak'ulmanq, ut sa' li choxa te'wanje'q xninqal eetalil. Raatin li Qaawa'. Nimaaloq'al, Qaawa' Jesús. At loq'laj rab'in li Dios Yuwa'b'ej, numtajenaq nim laa loq'al ut laa wankil, makach'in lix ch'ina'usal saqal ru laa ch'ool, at qana' Santa Maria, chattijoq xaq chiqix chiru li Qaawa' Dios re naq nimaq tal li qapaab'ahom rik'in. Qakomonil. Sahaq aach'ool, at Maria, nujenaqat santil usilal, wan li Dios aawik'in, usilal tilanb'ilat k'e xteepal ixq, usilal tilanb'il Jesucristo laawal. Santa Maria, la xna' li Dios, yab'ay Dios qab'een, laa'o laj maak, jo' sa' qayu'am, sa' kamik, jo'kan taxaq. At loq'laj na' li Dios K'ajolb'ej, numtajenaq nim laachaab'ilal, makach'in li xseeb'al ut xkawilal laach'ool, at qana' Santa Maria, chatijoq xaq chiqix chiru li Qaawa' Dios re naq nimaq ta li qoyb'enihom rik'in. Sahaq aach'ool, at Maria, nujenaqat santil usilal, wan li Dios aawik'in, usilal tilanb'ilat k'e xteepal ixq, usilal tilanb'il Jesucristo laawal. Santa Maria, La xna' li Dios, yab'ay Dios qab'een, laa'o laj maak, jo' sa' qayu'am, sa' kamik, jo'kan taxaq. At loq'laj sum aatin li Dios Santil Musiq'ej, numtajenaq nim laarahom, makach'in li santilal laajunxaqalil, at qana' Santa Maria, chattijoq chaq chiqix chiru li Qaawa' Dios re naq nimaq ta li qarahom rik'in a'an ut rik'ineb' li qas qiitz'in. Sahaq aach'ool, at Maria, nujenaqat santil usilal, wan li Dios aawik'in, usilal tilanb'ilat k'e xteepal ixq, usilal tilanb'il Jesucristo laawal. Santa Maria, la xna' li Dios, yab'ay Dios qab'een, laa'o laj maak, jo' sa' qayu'am, sa' kamik, jo'kan taxaq. Sahilal cho'q aawe, at loq'laj muheb'aal li santil oxichal, at tuq'ixq numtajenaq chaq'alil ru laach'ool. Sahilal cho'q aawe, at li xmuxum li maak, makach'in li xnimal laawusilal ut laawuxtaan. Chak'ul xaq rub'el laawilom laarahom chiru chixjunil li qayu'am ut sa' xq'ehil li qakamik, jo'kan taxaq. At Qaawa' chakuxtaana qu. Qaawa' chakuxtaana qu. At Jesucristo chakuxtaana qu. At Jesucristo chakuxtaana qu. At Qaawa' chakuxtaana qu. Qaawa' chakuxtaana At qu. Santa Maria, chattijoq xaq chiqix. At xna' li Dios, Chattijoq xaq chiqix. At xna' li Jesus li Cristo, Chattijoq xaq chiqix. At xna' li Santa Iglesia, Chattijoq xaq chiqix. At xmuheb'aal re li qadiócesis, Chattijoq xaq chiqix. At qaloq'laj na' Rosario, Chattijoq xaq chiqix. At aj tenq'awnel reheb' li kristiaan, Chattijoq xaq chiqix. At aj k'ehol sahil ch'oolej sa' li qajunkab'al, Chattijoq xaq chiqix. At aj k'ehol chaab'il na'leb' reheb' li sumsuukeb', Chattijoq xaq chiqix. At chaab'il na'b'ej sa' li qajunkab'al, Chattijoq xaq chiqix. At aj ch'ilom reheb' li qakok'al, Chattijoq xaq chiqix. At aj k'ulul chaab'il b'e k'utul chaab'il b'e chiruheb' li ch'ajom, Chattijoq xaq chiqix. At xna' chixjunileb' li tuq'ixq, Chattijoq eb' li neke'xsik' xmaatan sa' li Santa Iglesia, Chattijoq xaq at chiqix. aj tenq'om reheb' li ak xe'xq'axtesi rib' re li Qaawa', Chattijoq xaq chiqix. at aj k'ehol xkawilaleb' li xmalka'an, Chattijoq xaq at chiqix. aj k'anjel chiruheb' li neb'a', Chattijoq xaq at chiqix. aj kupuhom reheb' li neb'a' tiox, Chattijoq xaq chiqix. at aj k'ojob'anel xch'ooleb' chixjunileb' li maak, Chattijoq xaq chiqix. at xnimal royb'enihom li rahob'tesinb'ileb' sa' xk'ab'a' li xpaab'aal, Chattijoq xaq chiqix. at xna' chixjunil li chaab'ilal, Chattijoq xaq at chiqix. tuq'ixq maak'a' aamuxul chalen aasiyajik, Chattijoq xaq at chiqix. Santa Maria k'amb'ilat sa' choxa, Chattijoq xaq at chiqix. xu'ajaw chixjunileb' li sant, Chattijoq xaq chiqix. sa' komonil. At xkarneer Xkarneer li li Dios Dios nakasach nakasach xmaak xmaak li li ruuchich'och', ruuchich'och', chakuy chakuy chasach chasach li li qamaak. qamaak. At xkarneer li Dios nakasach xmaak li ruuchich'och', chawawi taxaq qatz'aamahom. At xkarneer li Dios nakasach xmaak li ruuchich'och', chakuy Uxtaanaqu. At in Dios sa atin na ating Yuwa', chiru loq'laj Ru'uj rosario in Yal qaawe, at inQaawa' Jesus, aj Kolonel. Nanaw at Ch'uch'uuko sa' li Qaawa' naq junkab'al laa'at tz'aqal aj wochb'eeneb' uxtaan, li walal tat'uxtaana ink'ajol. taxaq chiqu sa' li na'aj, sa' li wochoch, sa' li Najultika aawe, junkab'al. Qaawa' At Dios, inDios, at inna' k'aru aj ut e li yooko Yuwa', at inloq'laj xb'aanunkil, na' Santa laa'at Maria. nakanaw, Yooko Qaawa'. b'achninq'ehinkil xaq Naq chi laawaatin sa' jo'ka'in, Qaawa' linjunkab'al, Dios, xk'eeb'al li Santil Rosario sa' linjunkab'al. yooko rab'inkil Chirix chixjun li chaq li xnimal rahilal rahilal li yoo chirix li xchalik, yajel. li xnimal li K'aru yajel li xyaalal yoo at xchalik ka'in, inQaawa' li Qaawa'. rahilal yo xchalik. B'ar xaq xchalk, Chaab'il xaq b'ar iru xaq laa xyo'la walal chaq, at chan Qaawa', ru naq li xyo'la, chan aynaak ru naq xchalk li xwech'inaak yajel a'in. xb'aan Maa'ani xmaal li nanaw re, rahilal, Qaawa'. xb'aan xmaal yajel li Maa'ani wankeb' naru sa' naqaq'aab'al li najtil ninqal tanat. tenamit ut sa' li qatenamit Ka'ajat k'ulunk wi laa'at Qaawa'. nakatnaw re, Qaawa'. Chasach taxaq at inDios, Jo'kan maak'a' naq xwankil li nokootijok chiru yajel li sa' li qasantil qab'een at misterio a'in. Qaawa'. Ink'a' taxaq Chatenq'a li chik'ihanq, qatenamit chik'ihanq sa' li Guatemala. qatenamit Guatemala at Chatenq'a Qaawa'. tinloq'laj na' Chawisi Rosario, taxaq xb'aan li naq laa'at yajel, la patrona li rahilal. qatenamit Chasach Guatemala taxaq a'in. at inDios li yajel. Chaw tatijo' K'aru chiqix xyaalal atinloq'laj na' a Maria. Dios at qana' Oken chiqix sa' li Rosario qatenamit, tenq'aho oken chiqix b'an sa' li qatenamit chixq'axb'al Petén, sa' li chixnumsinkil la qamunicipio San rahilal. Luis, sa' li qak'aleb'aal Maak'a' xwankil Xovenque, li laa'o li yajel sa' wanko sa' xb'een li a'in. qatenamit K'a' Guatemala. taxaq k'ulunk arin, k'a' Taqalan taxaq chalq taxaq arin, chixb'aanu li nume'q rahilal. xikaq chiru Taqlaq taxaq li xikaq chiru yajel, a palaw, Dios. nume'q b'ar xik li Chiraqe'q rahilal taxaq a'in. li rahilal Sa' a'in. xk'ab'a' naq toj Taqla wankeb' chaq li sa' li qalal li q'un, sa' li qak'ajol, siwan. loq'laj na' Maak'a' Maria. xwankil li Toj yajel jok'eb' li sa' jok'al sa' a'in, qab'een ut sa' ay xb'een li Dios, tenamit atinna'. Qaawa' at Us inDios, chaq laa'in loq'laj na' yookin chi Santa nume'k chi Maria. jo'ka'in. Isi Raachoqeb' re li rahilal a walal Dios, sach li li rahilal mam, Qaawa'. ay K'a' Dios, xyaalal naq loq'laj na' jo'ka'in Maria. yo xchalik sa' Oken li chiqix qab'een sa' xb'een. waatin, Maak'a' ch'a'aj chawu at patz'omaq lee tenq' re li inQaawa' at Jesus chankat inDios, atinloq'laj na' atinloq'laj na' Maria. Santa Jo'kan Maria. naq nakatoken Tenq'aho, chiqix tenq'a li qatenamit Guatemala. Alan, Qaawa'. Ink'a' chinumtaaq Jo'kan rahilal, Qaawa', ink'a' chinumtaaq li ay yajel, Dios, maak'a' xwankil li mare yajel. rik'in a'in naq taawakliiq li Sach li qach'ool, yajel, mare raj sach sinkil li li qach'ool rahilal, ink'a' nakanaw, Dios Qaawa', Santo. k'a'ut naq Maak'a' jo'kan, ch'a'aj chawu Qaawa' at Dios. inDios, at Chirix li inYuwa'. xnimal li rahilal Laa'at a'in, nakanaw makach'in xaq li Qaawa', yookeb' chi chan kamk, jo'ka'in makach'in yo li yookeb' chi xchalik, chan ay jo'ka'in Dios, Qaawa'. Yuwa', B'ar k'a'ut kixchal a Dios, Qaawa' Jesus, sa' chan li najtil jo'ka'in tenamit, Qaawa' yo Dios, chalik. makach'ineb' Li laa walal tenamit walaq xelaj xe'kamk, xe'osko', b'ar laaq'al neke'kamik. xe'qaj xe'sutq'i a Dios, Jo'kan at ajwi' sa' li inYuwa' at junkab'al, inDios. Qaawa'. Tenq'aj taxaq Ay Dios, inkach'in, maak'a' k'ul tixtaw kanab' sa' Qaawa' laawoq sa' li laakuq wank li aran kixqa'al a'in Estados lix Elsa Unidos, Marina Señor. Kalkaal, At Qaawa'. Qaawa' Yoo chi chatuxtaana k'anjelak li sa' ul hospital, kach'in, Qaawa' sa' Dios. xch'ool junelik K'e laakuq Qaawa'. santo sa' Maak'a' xb'een xwankil li kixqa'al yajel a'in, at inDios, maak'a' tixk'ul, maak'a' tixtaw nume'q rahilal a'in, Santa Qaawa'. Maria. Ay Nankanab' Dios, si laakuq linkach'in lix Ana jo'kan ajwi' li Rosita. hi'laj Neri Pop, Jo'kan Qaawa' ajwi' at Dios, yoo chi Qaawa' lix Elsa k'anjelak chiru li Marina. b'e Wank chiru sa' l'hospital k'e San laakuq Juan de santo Dios, xb'een, yo chi Señor k'anjelak Jesús. Qaawa'. Nume'q Maak'a' ut tixk'ul, tixtaw li maak'a' rahilal xmil, a'in, maak'a' Qaawa'. xkaya. K'e laakuq Maak'a' xb'een, rahilal, Qaawa'. maak'a' yajel. Nume'q rahilal, Jo'kan maak'a' ajwi' li hi'laj xwankil sa' Diego, xb'een Qaawa' Dios, linkach'in a k'e Dios. laakuq sob'tesihom xb'eeneb', Anajwi' linhi'aj Ner, alaj yo chi Iris k'anjelak Gretel, ajwi' aran Qaawa', Guatemala, Qaawa'. Ay Dios, Wahi xkach'in at inDios, le Jo'kan wanko taaraj sa' li Qaawa'. qajunkab'al a'in, k'e Sa' laakuq kach'ool santo, sa' k'e xk'anjel sa' laakilob'aal xyab'aaj sa' at xb'een, inDios, Qaawa' at Dios. inYuwa'. Ay Dios, Chatusin Qaawa'. yajel rahilal a Maak'a' Dios, xwankilal maak'a' a'an, tixk'ul Qaawa', tixtaw laa'at li nim rahilal at laawankilal sa' li Qaawa' at qab'een. inDios, at K'e laakuq inloq'laj na' santo sa' Santa xb'een li Maria. junkab'al, Qaawa'. Nankanab'eb' Maak'a' rub'el tink'ul, maak'a' aakuq, rub'el tintaw aakuq, walal ink'ajol at inQaawa'. Jo'ko Yoxachaq naqa'in chi nume'k sa' li nakotawliman. tenamit, sa' Sach li li rahilal a Dios, xpaab'aal, at Tisinel, laa'at aj Kolonel at Qaawa'. K'e xaq Ka'ajwi' laakilob'aal sa' li chawu junkab'al, naqakol qib' Qaawa'. at inDios at Maab'ar chi junaq inYuwa'. li xb'anol, ka'ajwi' Ak'aleb' aawik'in linjunkab'al, ak'aleb' li walal, nankanab'eb' sa' laakutan, sa' laasaqen, Wankeb' li walal ch'utch'uuko nankanab'eb' sa' arin, laamu, jo'kan ka'ajwi' ajwi' chawu li laj nankuutunkib' at Armando, Qaawa' inDios, Dios, inna' at inYuwa', jo'kan ajwi' li tenq'ahin a Qaal Dios, del Maribel, Qaawa'. Wankil Qaawa'. yajel Qaawa', K'alo ka'ajwi' sa' li laa'at at qakomonil a'in, inDios, Qaawa'. mani chi junaq Qaawa', ka'ajwi' laa'at at inQaawa'. Katwakli chi yo'yo re qak'b'al, re qarab'al at inQaawa', choakil, choakol at Chik naru Dios, nokoojitok jo'b'i taxaq ka'ajwi' li aawik'in, qatij, a Qaawa' Dios, Jesús. Señor Jesús. Chuatenq'a xaq Rub'el aawoq, rub'el aakuq, nankanab' kib', nankanab'eb' walal ink'ajol, inyuwa', at inloq'laj na' Santa Maria, yuwa'b'ej, k'ajolb'ej, Santil Musiq'ej. Rub'el aawoq, rub'el aakuq. Nokomenka Loq'laj Na' li Dios, maatz'eqtaana qatz'aamahom qilajihom li wanko sa' rajb'al ru, choohaakolb'an chiru chixjunil li raaxiik', at loq'laj tuq'ixq, q'axal usilatinlat, at Ajaw, at xna' li uxtaanal, at qayu'am ut sahil qach'ool, waye'ko chawu li ralal xk'ajol lix Eva, ut naqayaab'a laasantil k'ab'a', il taxaq xtoq'b'al qu, chak'ut chiqu li Jesus, q'axal raaro aab'aan, re naq tqataw sahil qach'ool chi junelik rik'in at qana' Santa Maria, at chaab'il ángel, b'eresihomat we, ilomat we chiq'eqo' wi' kutan. Laa'at wochb'eenat b'arsil Qaba' Dios, chiq'etil na'leb' chinab'eresita chiq'utampe jo'kan taxaq. Chak'ab'ata li Qaawa' Dios sa' qab'een, at qana' Santa Maria, laa'at xna' li Dios, re naq qak'ulub' xaq reechaninkil yeechi'inb'il xb'aan li Jesus. At qasantil Yuwa', naqatz'aama chawu naq laa'o junelik sa toowanq arin sa' ruuchich'och' rik'in xnimal qatenq'ankil xb'aan li qaloq'laj Na' Santa Maria, choohaakol taxaq chiru chixjunil li ch'a'ajkilal ut chak'e taxaq qe li junelik taqayal xsahil li choxahil yu'am. A'an a'in naqatz'aama chawu xk'ab'a' li Qaawa' Jesukristo. Jo'kan taxaq. Sa' xk'ab'a' li Dios Dios Yuwa'b'ej, Yuwa'b'ej, Dios Kolb'ej, K'ajolb'ej, Dios Dios Santil Santil Musiq'ej, Musiq'ej, jo'kan jo'kan taxaq. taxaq. Soplo, Mamá Lucy. Más tarde.